Sì, tenga sempre quel numero lì, sa? Sì, salve, dottoressa, 118. Va bene? 118?